Hello guys, hello people, welcome back to this YouTube channel, K&G TV, for another celebrity news and social media wahala. Good morning, good afternoon, good evening, depending on where you're watching from. If this is the first time you're coming across my YouTube channel, you're highly welcome and may God bless you. So my beautiful people, the matter on top of our table na about house helps. Before we want talk anything, I want to talk to all those ladies that have house helps at home. Please and please, these children or these people are house helps. They are there to help you out with the house chores, help you out with one or two things, but they are not the owner of every work in your house. They are maid, they are helps. Because when we not take all of this into considerations, na where e dey land us for situations like this. And this one sef, na God take save the man with him family, because this one na clear indication for stories that touch at the end of the day. This girl wey una dey see for una screen like this, this 18 to 19 year old girl wey una dey see for screen, my people, she get the liver, as in she get the mind, full chest, take carry poison. In fact, bleach take put inside her boss food. As in, she take poison the food for her boss to eat. And unfortunately for her, the boss come dey wan eat the food. The food come dey taste one kind. Now the boss say, "Ah ah, something is fishy in this food." They call am say, "Come here. Wetin you put for this food?" She said, "No, Oga, no put nothing, no. Oga, me no know wetin you dey talk about." Una know na? Yes, definitely you suppose deny. So she come dey deny, say she no know wetin her boss dey talk about. Una understand? So the boss come tell her say, "Okay, since you no know wetin I dey talk about, and the food you no come put anything inside, na im be say to eat the food patapata no be problem, abi? Yes, so sit down and have my food. I know say me be your oga, you understand? Me be your oga, but e no mean na me dey give you the right to eat from my plate and eat my food." She say no, she no wan eat, so she no know wetin dem dey talk about, so una understand? So oga come force her to take eat. Now she put the food for her mouth. Hold and behold, my people, she sef cannot swallow it. As in come dey do her mouth one kind. Una dey see her face now. Yes, e come dey do her mouth one kind. Now her boss ask her say, "If you wey come serve me the food, you no fit eat the food, na im be say something fishy dey around, or you don put something inside that food," my people. She said no, she no put nothing inside the food. She come dey deny. She dey enter water, come back dry. Na there her boss come reason and say no. If we leave this girl like this, she no go admit say wetin she do na wetin we dey talk about. So they come dey threaten her with police. Before they wan do anything sef, they come go inside her bag. Una dey see the bleach for her hand now, my people. They enter her bag, they come dey search everywhere. Now they meet this sachet. So my people, they ask her say, "Ah, wetin you dey do with bleach for inside your properties?" My people, she say no, she just get am, she just get am, my people. Na then they say, "Ah, na police we go call." Say na police we go call, and the police go come like this. They go carry you come go their cell. By the time they take give you gbas gbos everywhere, you go confess, you go come dey talk wetin take happen, or you go come dey talk wetin you come put inside of that food. My people, na so she take dey beg go. She say it's the work of the devil. She say she no know wetin overcome her head. She no know wetin come enter inside her body. She come do this kind thing so. Say na the work of the devil. My people, she come accept and acknowledge the fact say she carry bleach take put inside boss food. The matter just dey the way e dey. Una understand? Now, a lot of people come ask, say, "Ah, maids are like this, maids are like that." But before anything, me get something to say. When you bring your maid for your house, for cook food, make you, the woman, take dey. It's very advisable. Cook food for your family. Serve your children. Serve your husband. Me this maid like this, she just dey around to help, maybe with cleaning the chores, maybe doing one or two things. But make you as a wife take carry your responsibility of a wife for your head. Come dey carry out your duty as a wife and a mother. My people, the matter just surface everywhere for social media. People come dey talk, just dey do their own one kind thing. People dey share opinion. People dey curse the girl. People dey curse the woman, the family. Una know na, yes. But the truth of the matter too na say, before you wan bring anybody inside your house, you suppose dey very careful. Me no dey understand, because this maid like this na one of the people wey dey make, to get maid for your house, you suppose dey very kind of very, very serious, or you suppose dey very conscious before you wan bring in strangers into your house. Na one of the reason you see some men go categorically deny say dem no need stranger inside their house, because the heart wey the stranger take come from outside, nobody take know am. Whether na say e come bring na good heart or not, my people, the matter over shocktalize a lot of people. To get mind to carry bleach take put inside your boss food, even if na wetin, even if your boss come do you something, you wan come pay back, you no suppose do this kind way. Just imagine say the boss no be get that taste, e no be fit differentiate say, ah, this food come get something inside, and e take consume, and na be say e go lego, na be say e go go R1P. Abi, my people? Ah, this matter no easy, eh? To get house help sha, it's not easy. A lot of people go come dey streets now. They even dey come dey find house help job. They no go fit see am because a lot of people, their eyes don shine because of people like this girl so wey una dey see for una screen. For her to come get 18, 19 years, come get this mindset. Na be say e don finish for her kpatakpata na. Wetin 18 years or 19 years take know up to an extent for carry bleach take put inside her boss food? Now she come dey accuse devil. It's the work of the devil. Na devil come enter my body o. Me no know wetin come dey happen o. Ah, my people, the matter, e get as e dey. Me no know wetin una think about the video. Yes, make una write for comment section. Abi the point say house help, they suppose help, not do everything for house. Because na this problem so wey a lot of people just get am. Immediately they bring you house help like this, e come enter your house. Na im be say na she dey carry everything for house. Na she dey do laundry. Na she dey clean house. Na she dey clean kitchen. Na she dey do dishes. Na she dey go market. Na she dey cook food. Na she dey serve your husband. Na she dey serve your children. She dey do laundry for your children. She dey arrange your room. Come arrange room for children. Help children do homework. Ah, what is your use in the house? All ladies wey come get house helps, make you dey very careful. The help is there to help you, but not to carry all your responsibility. Because some no get good heart, they go take do payback. And all those who come get house help, make una take dey dey good people to them o, because your family in life take dey for their hands. My people, I no know wetin una think about the video. I want say make una write for comment section wetin una think about the video. Una opinion about this house help matter. Yes, and if you like the video, please no forget to give am a thumbs up. No forget to turn on your post notification so that when I upload them, you go be amongst the first to be notified. Subscribe to this YouTube channel. I'll see you on my next video. Share with friends and family. Let them know what is happening over the world. I'll see you next time. Ciao.